ꞌPăm ꞌhê ꞌpi ꞌnọng ꞌhặc sương ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng ꞌmí ꞌnén văn hóa nghệ thuật té hưng, cắp ꞌpứng tang ꞌvái khắp, ꞌvái ꞌse, ꞌpứng tang ꞌchương páu ꞌngớn ꞌláng khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng ꞌcọ ꞌmí lai. Hák ꞌva khay ꞌnị pom cắp ꞌlống khun khua cắp lai ꞌnén văn hóa, ꞌlống ꞌmá ꞌpé ꞌmen văn khong hỏng âm nhạc ꞌcọ ꞌcứ pên ꞌpứng ꞌnén văn hóa ꞌngớn ꞌláng khong ꞌpăm ꞌhê ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng. Ta ꞌva ꞌcốn ꞌmướng dú ꞌchu địa phương khong tỉnh Hòa Bình ꞌnhắng pay chứ kéng pính khai đảy ꞌpứng ꞌnén văn hóa khong ꞌchựa ꞌcốn. ꞌMự ꞌnị ꞌmới ꞌpăm ꞌhê ꞌpi ꞌnọng pom ꞌsáo hủ ꞌmá số ꞌnưng nghệ thuật ꞌngớn ꞌláng khong ꞌpăm ꞌhê ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng dú tỉnh Hòa Bình. Pom cắp ꞌlống ꞌmá ꞌpé chung khong hỏng văn hóa ꞌchựa ꞌcốn Việt Nam, hỏng văn hóa khong ꞌpăm ꞌhê ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng dú tỉnh Hòa Bình ꞌmí lai khu ꞌchăn sương. Khu ꞌnị đảy ꞌmí ók công hỏng nghệ thuật ꞌngớn ꞌláng sương ꞌvái khắp, ꞌvái ꞌse. ꞌCơn mết ꞌsúm ꞌháu ꞌcọ ꞌsáo hủ ꞌmá ꞌpứng ꞌvái ꞌse khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng. Cắp ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng ꞌvái ꞌse ꞌngớn ꞌláng nhất lo ꞌse ꞌmới, ꞌse sêng ꞌngớn, ꞌse sáp, ꞌse úng. ꞌPhớn mết ꞌpứng ꞌvái ꞌse đảy ꞌvạu khửn công ꞌpứng ꞌmự lễ hội, ꞌhứ ꞌcọ công ꞌmự hội khong ꞌpăm ꞌhê ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng. Công ꞌnặn, ꞌse sêng ꞌngớn đảy ꞌlim lo ꞌnén văn hóa ꞌngớn ꞌláng khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng. Lo ꞌvái ꞌse ꞌngớn ꞌláng đảy tói sêng khắp. ꞌChớ ꞌse ꞌpứng thành viên dưn ꞌsứ căn kéng tói sêng ꞌngớn, ꞌnhó khửn ꞌnhó ꞌlung. ꞌLống ꞌdệt ꞌnặn ꞌcọ pom cắp ꞌse ꞌngớn ꞌláng kéng ꞌse sêng ꞌngớn ꞌcứt pên ꞌlống chóp khỏ cắp ꞌdệt hảư lai ꞌvái ꞌse ꞌchăn ꞌngám hơn. ꞌPứng khu công ꞌvái ꞌse sêng ꞌngớn ꞌphớn lai lỏ ꞌvạu khửn ꞌpứng ꞌnăng ꞌvê công pông kin đảy dú khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng. ꞌPhớn mết ꞌpứng khu đi ꞌvạu khửn ꞌpứng ꞌnăng ꞌvê công lễ cúng ꞌsớ, háp khảu háp ꞌnắm đảy ꞌlim lỏ ꞌvái ꞌse khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng. Pé sưng hên đảy pông kin đảy dú ꞌdệt dợn. Pom cắp ꞌvái ꞌse ꞌnhắng ꞌvạu khửn ꞌláng mỏng ꞌcóng ꞌmí pông kin đảy dú ún inh ꞌmôn ꞌmô hơn. Nhất lo công ꞌvái khắp ꞌvái ꞌse phủ ꞌnhính ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng ꞌlớng ꞌvạu khửn ꞌvái ꞌse ꞌmôn sương. ꞌMự khỏi ꞌcọ chảu pay chứ ꞌpứng ꞌnén văn hóa ꞌngớn ꞌláng ꞌchăn sương khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng ꞌcô ꞌhéng tớp ꞌtứ khắp ꞌsé. ꞌPứng buổi đin ꞌmôn khắp ꞌsé sương ꞌnị lỏ ꞌnhám vảy hảư ꞌmự khỏi pỏ căn tiên tô, pom căn ꞌnăm ꞌdệt ꞌchu ꞌnăng ꞌvê văn hóa đin ꞌmôn sương khắp khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng dú Hòa Bình. ꞌMự khỏi ꞌcọ ꞌlớng ꞌmí ꞌpứng ꞌvái khắp ꞌvái ꞌse pay khắp dú ꞌchu ti ꞌchu bón công tỉnh. Tô ꞌhọt ꞌpứng ꞌnén văn hóa nghệ thuật ꞌngớn ꞌláng báu thể báu tô ꞌhọt công cóng khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng. Cóng khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng lỏ tang ꞌchương tói ꞌngớn ꞌláng pom cắp ꞌmọi ꞌcốn ꞌmướng té ꞌchớ om ꞌmá ꞌhọt ꞌchớ ꞌváng ꞌsê. Cóng báu thể lút thiếu đảy công pông kin đảy dú khong ꞌmọi ꞌpăm ꞌhê ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng. Cóng đảy tắp công ꞌnhám ꞌmự lễ ꞌmự ꞌchương cưới đong phỉ săng. Cóng đảy su công ꞌpứng ꞌvê chúc ꞌnhó ꞌpứng ꞌchua ꞌhướn công hổ pỉ máư. Cóng đảy su hảư ꞌpứng đoàn ꞌcốn pay hang tổ pá ꞌpứng ꞌnhám ꞌnẹo ꞌnặn dú ꞌchu phung pá. Sêng cóng ꞌnặn ꞌnghín ꞌchu tô phường, công ꞌpứng ꞌmự lễ hội, sêng cóng ꞌnặn khửn pom cắp ꞌláng ꞌmôn sương ꞌmự hội khong ꞌchu ꞌcốn. ꞌChớ khửn ꞌhướn máư, sêng cóng ꞌcọ đảy tắp khửn ꞌmôn sương ꞌchôm ꞌmướng chảu ꞌhướn, ꞌmí thể ꞌva sêng cóng ꞌmí đảy dú ꞌchu ti ꞌchu bón, ꞌchu khu chứ chăm công pông kin đảy dú khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng. Mỏng cóng lỏ ꞌchương ꞌvạu khửn ꞌpứng khu ꞌhăng ꞌmí ꞌcốn ꞌmướng ꞌlớng ꞌmí khắc nghệ, ꞌcợn ꞌnị ꞌcốn ꞌmướng chỏ ꞌlé ꞌngô ꞌkhoai chắng ꞌmí đảy cóng. Ta ꞌva ꞌsướng ꞌnặn ꞌvạu chung bổ công cóng khong ꞌcốn ꞌmướng ꞌmí ca. Vảy pay chứ ꞌpính khay ꞌpứng ꞌnén văn hóa cóng khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng hang pi dá ꞌcọ tổ chức ꞌpứng lễ hội dú ꞌpứng bản ná, ꞌmí lai nghệ nhân ꞌmá ꞌsúm khắp ꞌsé, kéng tói cóng khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng, ꞌmí lai lớp bók son ꞌcọ đảy tổ chức. Công xã khay ꞌcọ ꞌmí dáo 200 khẳng cóng khong ꞌpứng ꞌsáy mo ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng. Hàng pi ꞌchí au ꞌhọt ꞌnhám ꞌchịng, đội cóng khong bản ná ꞌcọ tóp ꞌhôm tớp ꞌtứ. Mọi xã ꞌcọ ꞌhôm té 10 ꞌhọt 15, 20 khẳng cóng, sôm lễ hội ꞌmá ꞌpé ꞌchịng khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng. Góp có tính 15 đến 20 chiêng để tham gia lễ hội để phát triển cái chiêng Mường. Cóng ꞌmí khắc nghê công pông kin đảy dú khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng. ꞌToi ꞌchựa ꞌcốn té ꞌchớ ók ꞌmá cắp nháư khửn, kéng ꞌváng dê ꞌmí nả công ꞌchớ ꞌmuôn dơng ꞌhứ ꞌcọ ꞌpôn chaư. ꞌDợng ꞌnặn nghệ thuật ꞌtoi cóng lỏ hỏng ẩm nhạc ꞌchí ꞌnhết khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng. ꞌNọ ꞌpứng bai tắp cóng ꞌmí tính, ꞌcốn ꞌmướng ꞌnhắng ꞌmí tẳng ꞌchương ꞌtoi ớn ꞌsướng cúng, pí, cọ ke, ken, úng ổi, bỉ đổi, bong peng, cúng tóng, cúng máy, đan tăm. Têng mết ꞌpứng tẳng ꞌchương ꞌtoi ꞌnị ꞌcọ đảy sủ công ꞌpứng ꞌnhám lễ hội ꞌmuôn dơng khong ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng.